Salikaka, pasayni ho ko nengneng no mita iti roma a kitakitan. Itini tona 玻利维亚 hananay. Naicilay haw pihayi nona soto no ningra itini tona sota' nona 原住民 nira. Ira ko pitahidang nira tona 22 a kokaan itini a mikadkad a mikilim to simal. Onian haw ka fangafangan nara ato tona tayrin. Saka, anini sato i tona 原住民 a sota'an nira haw ira ca pipatireng nira tona 纪念墙 hananay. Masamaan hakiya ikor to 'orip no nangra, masamaan hakiya ka to lakakawa sarangawan nara, ato nasalawacan nara kafokilan. Nengneng ho no mita. Posfosan to napah itini tona pato'ayan no nangra. Ona 玻利维亚 hananay a kitakitan, ira kora Aymar hananay a finacadan, ora soto nira ci Evo Morales. Ato Palakway a sotoan ci Horacio Cartes hananay, itini saka 8 a folatan 2014 a romi'adan. A matato'ot cangra patonek tona 新天然气精炼厂 hananay misasimalan. Itini tona pisasimalan tonian haw itini tona 玻利维亚, i pasatiptip, i pasatimotimol no nira, itini tona 原住民 hananay a sofalan, Yacoypa. Ona 玻利维亚, itini tona YPFB hananay a 石油公司 ona kosian ko citodongay. Ona Palakway cangra ko midamaay tonini a patireng. Nanay ha matato'ot kira ira ko mayasoyay a 天然气 yo sanay. Ira haca ko pasasiiniini nira to roma a kokaan. Y recuerdo cuando te preguntaban, Asunción, ¿qué puedo hacer con mi pueblo? ¿Cómo me podés ayudar, presidente, para poder llegar con gas a un costo más competitivo, más barato, sobre todo para la gente más carenciada, la gente más humilde? Y me dijo, presidente, trabajemos juntos, Yacimientos Petrolíferos Fiscales de Bolivia y Petropar. Y hoy estamos firmando acuerdo acá. Tona patonek nangra tona holisan tonian a miteka to tayal. Ora pisasimalan tonian haw, romi'ad no ningra ira ko pidemak no nira to 3220 a ofadan tona 立方公尺 hananay tona simalan tona 天然气. Ato 202 a kongtonan koninian a 液化石油气 a. Inian haw, itini i 南美洲 hananay a kokaan haw satata'akay no 300 a pisasimalan. Antes de la planta separadora de líquidos de Río Grande, que cuesta 160 millones de dólares, importábamos GLP. Entregamos esa planta, es más pequeña que esta, y a partir de ese momento ya hemos empezado más bien exportar el 80% de esa planta de Río Grande, Santa Cruz, es para el mercado interno y el 20% ya hemos empezado a importar, exportar. Ahora, la producción de GLP de esta planta de Yacuiba, el 80% para exportar y el 20% para seguir garantizando el mercado interno. To sakatayal toninian a pisasimalan, tahini i 6 a walwalan 900 a ofadan no Amirika a limo'odan. Tahini i 900 ko tatamdawan a mapatayal toni. To kasamihecahecaan tonian haw ona simalan tonian haw. Aci todong to 5 a walwalan no Amirika a limo'odan ko kinaira no nira. Ora itiniay sato a finacadan haw a masakero itini. A matato'ot ko aro' no ningra a mihalhal. Ora itiniay sato a 原住民 a sofalan toninian to kapatireng tona simalan haw. Masamaanay hakiya to 'orip no nangra, to lekakawa nangra, to salawacan nangra, mamonangay hakiya. O kafokilan ho. Ci Canglah mikawacay to sowal.